मैं ती को त्यातून होई ललित को जाने से माते तो पहले तो हम लोग की आपस में बहस हो गई तो इन रखा दी हम हमारे हाथ उठा पहलू हम हाथ उठाओ तुम Dinini trending khobor tu phajo kanong baga hanya haita shakatal video dinini video ma plink ka social media o choli chuma tabu viral video naro video ni screen ro nugu makana khoroksa chalana khoroksa boroi gusi thapar lathi re bui tongmani o video social media tabu viral tongo te saimaka o chala boroi boro khorokni khichang ni hine te bujangnai bwsani mungka Lukesh manji bo khoroksa luku pilot traino tai bihik bunani mungka harsita ni jeng koktomani bisingte saimaka te saimaka opati mung patika Madhya Pradesh ni pannani te saimaka o video wo Bwsai bujangnai bini saka wo koksil saka borok kaisa phuroni simino bini bihik bono tai bini bukra jek tai bini bufang bono de hake bu satogo hunei bo koksil saka tai bujangna sikang bono o camera no khai hunei bo saka ayang bihik koksil jamani pore ka sekhanar ka kok bangte bo bujakte ingthangka mono pula bo bini busine bu hunei bo ka sekhanar ka gaje pro video ma plika se phayo tabuk social media wo video viral ungjak